Савецкія часы былі насычаны шматлікімі гістарычнымі падзеямі, і выстава, арганізаваная ў Баранавіцкім краязнаўчым музеі, прысвечана таму, як людзі ў новых умовах імкнуліся палепшыць сваё жыццё. І шмат у чым у іх гэта атрымлівалася. Узгадваюць на выставе і знакамітыя будоўлі, і Алімпіяду 80, і першы палёт у космас. 13 апреля 1961 года началась новая эпоха в жизни людей. Эпоха полетов в космос. Змены адбываліся ў кожным населеным пункце. На выставе акцэнт зроблены на тое, як змянялася жыццё ў Баранавічах. Немножечко хотели рассказать о городе, каким он стал, когда город вошел в состав БССР и Советского Союза, что вот за годы советской власти он вырос в один из крупнейших транспортных и культурных центров, и промышленных центров, потому что когда в край входил состав Польши, то, в общем-то, здесь не было особо сильной промышленности, не было развито. На выставе прадстаўлены экспанаты з фондаў музея, агітацыйныя плакаты, значкі, дзіцячыя цацкі, школьная форма, пісьмовыя прылады, грошы і дакументы тых часоў і шмат іншых рэчаў. Больше всего, конечно, эта выставка рассчитана на детей, и цель познакомить, что же это была за страна. Что это была большая страна, какую территорию она занимала, какую площадь. То, что в этой стране очень большое внимание уделялось именно детям, потому что дети – это будущее страны. Сённяшнія школьнікі нарадзіліся ўжо ў зусім іншай краіне, але і жыццём сваіх бацькоў і дзядоў таксама цікавяцца. Мне было интересно узнать о стране СССР. Это была очень мощная страна, в общем, я многого не знал. Понравилась выставка. Довольно-таки интересно, и, в общем-то, все понравилось. Очень интересно рассказывали. Школьная форма, у нас сейчас такой нет, а вот она тут стоит. Было бы очень интересно, чтобы сейчас тоже ходили в такой форме. Апынуцца ў мінулым, наведаўшы выставу «Краіна саветаў» у Баранавіцкім краязнаўчым музеі, можна будзе да 21 лістапада.